Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík, 7 mac, 2020. Añí Nur Fatarkilla Hawalo. Onoráre Rohingya MCN ottú foóila cúrut mazé Rasidongor mazé sair fuar maa uggúare ham gorí diyé buli hoór militeri. Tará endilla obáfot óile sair fuar maa uggúare zodi, sair fuar maa íba yó endilla no, nati deikké. Bormar militeri bicí obáfot. Zibá sair fuar maa en hoór zamai bóle me Singapurat, Thailenor mazé hamaitó giyé dé deri ór, korib bosór hañsar gái en hoór. Ubó kiccú hái loi faijjé hísafe ekkána kiccú toru taza óiye. Ki ettefak se goijjé? Kiyá Ruáingaye zeéñtte Ruáingare burai goijjíl, Bormar militheriye rep goijjíl, hé sular mazé Mog ókkole tali baijjáil. Kiyé hoódde noó goré en hoór, ar kiyé ettefak se goijjé en hoór. Hoto dilla hotá ókkol. Yíaiyó honó endilla dase ettefak se goijjé dé né, yían de hoóite no fari. Akérottú militheriye thiañ 20,000 thiañ diyé en hoór. Militheriye akérottú sair zonor mazé tin zone zobordós ham goijjé bóle. Óbi sair fuar maa, sair fuar maa íba boce dúr de híbaye ziyór nati deikké. Híbaye ziyór nati deikké. Tóile ziyór nati deikké de héndilla uggúa sair fuar maa. Tóile hom se hom 40, 45, 40 eddur umor óibo. Héndilla sair fuar maar údda Bormar militheriye eri no dera. Ruáingare 2017t, 2018t becá becí ham íba goijjé guñça zatoré. Akérottú fúraite fúraite 2019ot mazé aiyóre Naincongot mazé uggúa maiyafua, Senuarane ki nam, sool saraito neillé dé, nabalikka maiyafua uggúa. Sool tuaito neillé dé eçé burai goríyore, rep goríyore, hótom gorí diyé. Bormat Arkanor mazé edún palimen membor ókkol asé, honó uggúa membore endilla goríyore, honó uggúa membore dase giya no tulé, awas no tulé, héndilla rep goijjé dé yían no en hoiyóre bana, Ruáingare dase, Ruáinga nize baze cúmmana dái óiye dé, Bangali ókkol giyói dé en hoiyóre awas tuillé dé. Honó kiyé awas yían no tulé. Aziya fíçe uore foijjérar, añárar fuainzíaindóre rep gorér en hoór. Añáráttu lagedde íba ettefak se diyé dé héndilla lagedde. Ettefak goríyore ham yían zuittaiyé dé, fore zettót thiañ no de, bekkúnoré zanai diyé dé héndilla lagedde. Kiyá e beçi íbar zamai Thailenot giyé dé korib bosór dui bosóror, TV alaiye hoódde. Toh bosór dui bosór ódde óile, tóile hé hísabe buzá zadde ki ettefak se fucá dóri loibolla buliyóre goijjé dé yían. Fucá dóri loibolla buliyóre goijjé dé. Toi ehón zettór mazé akérottú bec dam diyóre zodi ham zuittailé yó, bec dam diyóre zodi cúru goijjé dé óile yó, akérottú thiañ diyé dé 20,000 bana. Toh 20,000 zettót diyé, tóile yá ki hoór? Hóde añáre rep goijjé, añáre burai goijjé. Tin zon militheriye añár góror guccí thiañ mari felaibó en hoiyé. Góror guccí thiañ mari felaibó en hoiyé, hétalla buliyóre mui de asé eri di felaiyum. Tará tin sair zonottú, tin zonottú de asé zeén mone héen goijjé. Tin zone zeén mone héen goijjé, aññí nizam mai táikki en hoór. Ar burá beçi íba nizam mai no táiyo ki goríbo? Zamaiyó nái de zodi bosór tin bosór ódde óile. Te ehón añárar koumoré, guñça koumoré 2017t mazé korib 60,000or uore maiyafuain. Hodiggín maiyafuain Bormar militheriye, ar militheri noóile údda Mogé yó militheri kuwalaiyóre bicí burai goijjé dé asé. Mogé yó militheri kuwalai bicí burai goijjé dé asé. 2017t, 18t ei rep goijjé dé híyanolla Bormare bicí, Bormar militherire bicí bura zagar mazé lis raikké. ítara adamabazi iín gorér buli hoóiyoré Amerikár mazé. Bura zagar mazé lis ókkol raikké dé asé. Toi ehón zaiyóre Arkanor Mogor mosala, yá zettót tarár fiçé uore foijjé, tará bekkúne ki gorér, hóde añárár koumoré endila goríyoré zulúm goijjé buli hoi abas uthár. Osúlat mazé zeéñtte añáráre goijjíl, héeñtte tarár koumoré noó goré dé hétolla bóliyoré, añárálla bóliyoré hotá iín ítara neelailde. Hotá iín hítara neelailde. Hárbar endila ekkán wajá ói táke. Héçe uore zaiyóre ehón Mog bagi. Mog bagiye Rohingyallái tura bohút gan gaár hoódde cis yiánoré añáráttu gom gorí báfi sauré guñça koumottí. Te toi honódin uddá miçe ói nofaré. Hítara endila ekkán gujjat zaiyóre dóijje goi, ziyán Sina sorkaroré de asé tará átot loiyé goi. Sina sorkaroré tará átot loiyé goi. Sina sorkare taráre furafuriyóre modot gorér, Indiyare ham goittó noder en hora. Indiya sorkaroré taráre héçe ziín projek ókkol goijjá asé, iínoré ham goittó noder, Bormare marer. Mara honobar Sinaye. Tóile Sinaye marabar hoódde eçé kiccú mazé aró point ókkol aiccé. 30cán, 33cán doóñr doóñr cis de asé, Borma loiyóre, Sina loiyóre, Sinar raza Bormát accíl de ottót hotábattára óiye de asé. Lekin karigoror maijjó ekkán uddá noó. Mani híinoré de asé, haça sira ene hotábattára óiye, habos fottor óiye de, ham cúru gorí, ekkán uddá ham cúru gorí nofaré. Ekkán uddá ham cúru gorí nofaré, ziyán relor rastar project, ziyán relor rastar asé, híyan ettefakor agottú lóta soler Sinar mazé contract. Sinar loiyóre hotábattára yían ettefakor Sinar raza aibár agottú lóta soler yían. Tóile noiya ziín hotábattára óiye híin Borma sorkaroré noder. Sinar sorkaroré noder. Tóile noder de yían ki mani Sri Lankar jeçír babote hotá uçí aiccé. Sri Lankar jeçír babote hotá uçí aiccé de hétolla, Sri Lankar jeçí loiyóre ítarattú noóile Sri Lankar jeçí yían di féla forer, Sri Lanka olattí yá tarattí noóile thiañ diya forer. Thiañ dibolla bajetot hé doún thiañ yó nái. Cúto bosór bosór bari zargói. Tóile jeçígan di félon bade honó rasta nái. E halotor mazé de hétolla bóliyoré Sri Lankattú buddí loiyóre ítara na ham der, na ar kiccú goríbolla chance der. Toi hé hísabor uore Sinattú ói taráre átiyar mana diya forer. Hon taráre átiyar mana diya forer? E bagiyólaré, TNLA, MNDA, e hoódde ziín tin sair appói miliyóre ham goréra, ítarattú mana diya forer. Yó ettefakor uore. Ettefakor uore der, hítara de asé híin loiyóre. Indiyar ziín project ókkol bañdíbolla kucíc gorér, híinoré yó hámla gorér, ar Bormar military wagaira asé de, iínoré yó de asé hámla gorér. Gorá bar. Tóile ítarar zotó doóñr maincór hát lof faiyé hísafe Borma sorkaroré suge nogoner. Tóile Borma sorkaroré suge nogoner hotá yíanor mazé tara Borma sorkare Raciyar sáit loiyóre, tara Raciyar torfé kessú ham gorér. Hotábattára Raciyar torfé salar. Endila tara Mog bagi pawar óiye de ottór mazé añárállai tura tura gan gaár ítara. Rohingya nohór, decót mazé ziín Mog asé, ítarar sugór alot dóilla añára. Mog ókkolór, Rakháin ókkolór noó. Mog ókkolór sugór alot dóil. Toi ziín thémoror mazé asé, tará hoódde añára loi tuáñra loiyóre mani uggúa, añára tuáñráre sapót gorí, tuáñra Rohingyare sapót gorí. Muké nohó, habosot leké de. Rohingyare sapót gorí buli hoói, muké nohó. Habosot mazé tura bohút, bohút zaga ba zagar mazé hátgana leké. Ziyánor zoriya insaniyot asé, enó hoó fán maincé, ziyánor zoriya duniya olate sapót ó fafán. Toi héen ottót mazé, héen ottót mazé, héndila tará bol fadde ottót mazé. Añáráre tará sapót gorí, tará dec azad goillé añáráre golaibó fán laanné, añáráre tíaito dibó fán laanné, honódin uddá ói nofaré. Hétolla bóliyoré nize zeddúr faró eddúr loiyoré mehénnot goró. Nizottí zaá asé taá loiyoré kucíc goró age zaibollá bóliyoré. Age zaibollá nize zai nofaró dóile zai faredde hítararé bol do. Zai faredde hítararé bol do. Kucíc goríyoré taráre age loi zaibollá kucíc goró. Duwággua manúic báñra táibo. Báñra hoóde híin decót báñra aiccé. Eçé bóli no. Decót báñra aiccíl manúic híin. Tuáñra ítara noóile, tará noóile, tarár bafdada, tará soiddó guccí, ekká háñt guccí fissá zaisó, ítara éçe báñra aiccíl. Hétolla kucíc goró koum, dec, din yían ki halotor uore basi faribó. Lekin aziya awas íba tará Mogé nize baze neelai der. Honnúa Musolman óilla faida óde íba, lekin tará añáráre Ruáingga nohoór. Zedún duk diyé, Bormár mazé Ruáingga ókkolé, e Ruáingga ókkolé zedún duk faiyé, iín bekkún Mogor zoriya. Kiyór zoriya? Iín bekkún Mogor zoriya. Yá tará húd nize húde diyé, na tará berai suraiyóre sorkar loi miliyóre diyé, yá noóile tará nuksan goríbollá foñt uggúa banai raikké dé híbaye diyé. E hálotor mazé añára eddúr dorbodor tobair mazé foóñssi giyé dé. Te hétolla bóliyoré kucíc goró, decoré age loi zaibollá bóliyoré, nizor koumoré age di feçaibollá bóliyoré. Mog ókkolé parti goré dé, zetté parti gorér héঁtte, tattú amodoni nái, Mog bagit partit gólibi né góliyum. Tottú yomiya 1 thiañ diya foribó. Yomiya 1 thiañ dibollá bóliyoré Muruingga, Moigga íte ki gorér, ólot kéti lagar, moris kéti lagar, ar zum kuser, ar kela gas lagar, ze honó surotor uore zaiyóre ítara kiccú né kiccú tuaiyóre maicór fis bóribollá bóliyoré yomiya 1 thiañ diya foribó. 1 thiañ, 1 thiañ dola goitté goitté aziya tará de asé hon hálotor mazé hoddúrot ai foóñiccé. Lekin añár gine thiañ dola goríbar hotá duré félo. Demak uddá dola gorí nofarí. Thiañ dola goríbar agottí demak dola gorá foribó to. Demak uddá dola gorí nofarí. Kiyá? Hédduror mazé añáráttu foñte gañçe ói zaigói, rul anot ói zaigói. Sirif kiyé hoói faro né? Fucáiye. Fucá den barbad nizor zefottí diyóre nogorí, foriyar zefottí loiyóre goríbollá bóli kucíc gorí, hár bar honó uggúa no uggúa moloi fathi ya mastor fathi fucá maaibollá bóliyoré añára uggúa komiti uggúa banai rakí. Baár decót hone duñribó en hoiyóre uggúa komiti banai rakí. Fottí bar endilla. Baár decót hone duñribó, híntu fucá hone anibó en hoiyóre uggúa komiti banai rakí. Ar maincé ziín fucá de, iín óilde bicí borbadi fucá, borbadi thiañ, hunikiye sodeka, hunikiye hórat, hunikiye sissadda, beggún tuaiyóre de dóa. Ar híin loite loite zaiyóre, luçor mal loite loite zaiyóre añára nize luthi zaigói, ar ar zonoré luthibólla añára wokto nofai, thaim nofai. Hétolla nize yó age zaibolla kucíc goró, koumoré yó age loi zaibolla kucíc goró. Yián óilde sobse aham. Aijja tarár, añárar awas añára age zibá dilam, híba aijja tará der. Íba aijja tará der. Añárar fuaindáre rep gorér, zena gorér, zulum gorér, en hoiyóre. Lekin tará zen añáráre hoóilua, biccác nolager, añárattú biccác nolage. Ekkán biccác nolage de ki, ibár beça 2-3 bosór óiye Thailenor mazé ham goittó giyé de. Tóile hé hísabor uore bosór der bosór zettót óiye Thailenor ham goittó giyé de, ibá ettefak se ham goijjé fán lager mottí. Ettefak goríyoré ham, militeri loi ham zoittá fán lager. Foicá no der bar, ehón de asé, meddemu dahati ói giyói de, foicá zettót no der, rep ói giyói de, foicá dito bóliyoré suppe sappe fúrai zaitó, héndilla mikká lager. Baki yó onora zasai gorí só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.